Happy Sunday, SOCA. Good morning po. Let's give God a clap of praise. Hallelujah. Last na ba yan han September? Ano? Last Sunday han September. So, next week, hala, October na. So, kumusta po an iyo week nga naglabay? Happy Sunday to all those who are watching our live. Good morning po ha iyo ngatanan. And I know ngatanan kita ready na para han message ni Lord yana nga aga. Amen ba? Amen. Sige, an aton theme, mga bugto, yana nga adlaw is entitled Regaining What Was Lost, ada ha Acts chapter 3, verses 1 to 10. Kun ada na po kamo, dudurungan kita pagbasa. Again, Acts chapter 3, verses 1 to 10. One day, Peter and John were going up to the temple at the time of prayer, at 3 in the afternoon. Now, a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful, and they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. May the Lord bless the reading of His Word. Yo, familiar po ba an aton message yana nga aga? Amen. So, healing story na liwat kita, hano? And I hope mangungulik kita nga balon-balon naton ini nga mensahe. Before I jump, hano, ha aton passage, let me tell you a story. This story, tikang ini ha book ni Ernest Hemingway, entitled The Capital of the World. So, this is from the book I borrowed from Ate Celine. Yay, matatapos ko na hiya. The Be the People Person. So, many times ko na ito hiya na-share dinhi, hano. So, ini nga story, nayakan man. He told the story of a father and his son named Paco. May Paco ba dinhi? Diri Paco nga nisa. Paco an iya ngaran. Who lived in Spain. Ha Madrid, Spain, ano. And ini Paco ngan an iya father, nagkamay-ada hira hin conflict. Karuyag sidngon, nagkamay-ada hin strange ha ira relationship na eventually na-shattered iton hiya. So, to make the story short, as a result, Paco ran away from home. So, lumayas hiya ha ira balay. So, ano an ginhimo an iya papa? His father, desperate to reconcile with his son. Siyempre, anak gud ito niya. Tas gusto niya nga bumalik hi Paco ha ira balay. Sugad ka-desperate an iya papa for reconciliation han iya anak. So, an iya ginhimo, he follows him to Madrid. And tungod haluag ito hiya nga lugar, ngan parang impossible hiya kun ngain niya mabibilngan. An iya ginhimo, nagbutang hiya hin ad ha usa nga newspaper. So, an ad nasiring man didi. Adi an nakabutang. "Dear Paco, meet me in front of the Madrid newspaper office tomorrow at noon. All is forgiven. I love you." Nayakan an iya papa. So, note, bugto, that an Paco na name, common iton hiya ha Spain. Karuyag sidngon, diri la, parang nickname hiya han usa nga ngaran. So, very common hiya ha Spain. Praise. Yan. So, to his surprise, the next day at noon, kay nayakan man niya papa, "Meet me in front of the Madrid newspaper office tomorrow at noon." Pagkinabuwasan, that same moment, mga bugto, Ano mag-worship? Praise. Nabati ba kamo? Amen. So, hain na kita adto. So, the next day at noon, in front of the newspaper office, imagine, mga bugto, there were 800 pacos, all seeking forgiveness. Imagine that. 800 nga pako an nag-show up hito nga adlaw, seeking for forgiveness. Siguro ito nga 800 nga pako, hano, they were expecting han ira papa nga an siya ini an nagyayakan ha ira. So, it's really true, hano, that the world is full of people in need of forgiveness and reconciliation. Why? Because almost all emotional problems and stress nga nai-experience po naton come from unresolved conflicts. We have a lot of unresolved conflicts and failure to have developed right relationships. So, for sure, siguro mga 90% ha aton yana, we all in need of forgiveness and reconciliation from someone. Amen ba? Amen. So, aton passage, ano, ha Acts chapter 2, we are familiar about the day of Pentecost. So, this passage in which Peter and John heal a lame man is the first scene. An siya ini an first miracle nga nahinabo after the day of Pentecost or the outpouring of the Holy Spirit. So, start an ira ministry, ano, kasi parang multiplying na hini hira dinhi nga part. And Acts chapter 3, that was the first miracle nga nahinabo, which is our passage nga asya naton ig-expose yana nga adlaw. Let's start with verse 1. One day, Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Take note, mga bugto, nga it was the custom of the Jews to have three set times of prayer. So, ini, asya ini an 3 in the afternoon or the ninth hour na ira tinatawag. So, the temple, of course, was considered, sobrang kani temple, kun mapapansin mo, hano, they were still observing prayer services bisan waray na hi Lord. So, right now, the temple was considered to be God's house, literally. And pag sumiring ka ngani temple, it was the heart of God's people. An siya ini an place or the center where communities gathered, where sacrifices were offered, and prayers were said. So, according to our passage, si Peter and John, tikadto ini hira ha temple at the time of prayer. But ano an nahinabo? In verse 2, "Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple courts." So, an aton mga characters dinhi, mga bugto, diri la hi Peter and hi John. But may-ada hira na-encounter nga usa nga man who was lame from birth. So, when Peter and John went to the temple to pray, they encountered a man, and according ha Acts chapter 4, verse 22, this man is in his 40s. So, mas maghuram pa hiya kan Lord. 40 years old and who had been crippled or lame from birth. Karuyag sidngon, an condition hini nga man, may-ada hiya tinatawag nga congenital condition. Karuyag sidngon an congenital, present from birth. Diri ini hiya an lame man nga naaksidente la, but from birth talaga, lame na hiya or cripple na hiya. So, karuyag sidngon, the condition of this man, there were no operations available that could cure him Waray possibility nga mauupay hiya. And he had no hope that he could ever walk. Iba an experience han tawo nga na-lame hiya from birth, ha mga tawo naman nga naaksidente ngan diri na nakalakat. So hiya talaga, waray hiya experience kun paano an feeling an tumukdaw, maglakat, dumalagan, or ano pa an iya pwede mahimo. And in order to survive, of course, waray hiya, kumbaga, igko-compare naton hiya usa nga tawo nga full, na waray kulang or waray deformities, dako talaga an difference. So, in order to survive, this man, he was forced to beg for a living. Imagine, nayakan dida, he was put every day to beg from those going into the temple courts. Ginkakadto hiya, gindudulong hiya ngadto ha temple courts para mag-beg. And for this man, asya ini an iya maaram ngan dati nga himuon ha iya kondisyon. Note, bugto, that in those days, even more than today, hano, a beggar was considered a nobody. The lowest of the low. Pag beggar ka ngani, di ba damo dinhi it mga nagpipinanggaro? I don't know if naghahatag kamo. So, damo it beggars, ano. And in those days, ha ira, ano, even today, ma-consider naton an usa nga beggar nga nobody or the lowest of the low. But you know, the truth is, begging is hard work indeed. Makuri po an mag-beg, especially kun may mga tawo nga nagpipinanguwat la, pero may mga tawo talaga nga para ha ira, asya la ini an ira kaya himuon. And this was this man. Begging is hard work. It is a hard way to make a living para hini nga tawo. Why? Because you are unable to earn. Diri niya kaya mag-earn ha iya own way. Diri niya kaya mag-pay hin debts ha iya own way. And pinaka gini-expect la niya is placing his hope in the goodness of other people. Kaya no wonder, hano, didto hiya nakapwesto ha temple courts. Because almsgiving, of course, is very common ha mga Jews. So this man, tungod everyday ginkikinadto hiya ha temple courts, siguro pira ka years na niya ini ginhihimo. This man is well known. May makilala ka ba nga well known na tawo? This man was a recognizable figure. Karuyag sidngon, kilala na ini han mga tawo ngadto. Kaya lang an pagkakakilala ha iya, diri something na great, kundi something nga less ha society. Something nga waray ambag ha lipunan. Sugad ini hiya kakilala han mga tawo. Someone, and imagine, same spot for how many years? Ito la an imo same spot nga ginbibinalik-balikan. Waray na iba. Syempre, di ka man makakabalhin. Waray ka choice. So this man really, someone who lost his childhood. Someone na na-lost niya an iya wonderment of youth, an iya manhood. Waray niya ka-experience kun paano an joy na magin bata, an iya teenage years, and even he missed, or kun may-ada man familiar ha iya, he was familiar with pain. Bug-os niya nga life, bugto, covered hiya hin pain. And relying, very dependent hiya on others to survive. Sugad ka ba hiton, bugto? Are you very dependent ha mga tawo for you to survive? Kasi he never expected anything higher. Hiya an tawo nga waray pangarap more than han iya sitwasyon nga nakikita. He never expected anything higher than a little almsgiving. And imagine, hano, that man is a picture of how sin cripples humanity. Sugad gihapon kita, bugto, han waray kita ngada kan Lord. Siguro diri man kita deformed physically, but we are deformed spiritually. So, sugad gihapon an aton, we can relate hini nga lame man han mga times nga waray pa kita dida kan Lord. So, kun i-imagine mo an imo life apart from the Lord, hano, what a depressing and difficult place to be. Waray ka hope, waray ka ginaasahan, Diri ka maaram kun ano an next ha imo. You don't know what's next. You are just stuck ha imo sitwasyon. Yana. Now, ano nangyari ha verse 3? When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So imagine, ano, ini hiya nga tawo, tungod damo na an iya na-experience, or an iya la common nga ginhihimo is magpinanngaro. Diri na niya ginko-consider an mga tawo nga naagi. So here, pagkita niya, waray hiya something strange or waray hiya conviction nga naabat kanda Peter and John. Pagkita la niya nga naagi hira, that the common people nga nahinanabo, iya nag-beg hiya for money. Kaya lang, mapapansin naton that in verse 4, masiring hi Peter. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, kay ano daw la nasiring hi Peter, "Look at us." Now, are there areas in your life which have slowed down? Ada ka ba bugto ha sitwasyon yana that you think something slipped away? Or become, nagin confused ka ha mga sitwasyon nga may-ada ka? Is there something within your character that is valuable but needs to regain its proper place? Are you in that position nga feeling mo may nawara ha imo, nga diri ka maaram kun paano hiya maibabalik ha iya right place? And would the quality of your life improve if you regained this certain something? Of course, we have a lot of losses sa aton life, but diri tanan nga losses kailangan maibalik. May mga losses nga kailangan mawara para mag-grow kita, pero may mga losses naman nga kailangan maibalik para makapagpadayon kita. And here, kikitaon naton, is it worth nga ma-regain hini nga tawo an nawara ha iya or not? Here, bugto, nasiring hi Peter, Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." What's the emphasis? Kapag we are in a situation that we felt we have lost something, paano ba naton iton hiya mariregain? Of course, number one, bugto, look beyond your present situation. Kailangan mo mag-look beyond han sitwasyon or the current situation nga may-ada ka. If it's not encouraging you, then ayaw pag-lie hito dida nga place. Why? Because this man, the lame man, undoubtedly had a very low self-image. May-ada hiya low self-image since he was the product of a tragic life. And may-ada hiya nga experience, diri same nga experience nga may-ada kita. Because from birth, diri niya maintindihan kung kay ano hiya pa an nagin cripple. And here, he thought of himself as a little or no value. Imagine your life, bugto, nga madako ka, nga pagkita mo imo sarili, you're a mistake. And here, he was probably very withdrawn and shy. Withdrawn and shy because of his deformity. He may have been even been bitter. Bangin usa gihapon ini hiya nga tawo nga may somehow bitter hiya kan Lord because of his condition. And I know a lot of us here, especially youth, ano, there are a lot of times that we feel we are not enough. Youth, yana, we are so distracted han mga physical traits nga diri naton gusto magkamay-ada. At the same time, we are so focused han mga ginyayakan han iba nga tawo ha aton. And when you say, "Look beyond your present situation," karuyag sidngon, may-ada ka, igtu-turn mo an imo attention to something completely different. If you are that person, hano, nga naaabat mo ito every day ha imo kinabuhi, that you are not enough, that you are not worthy, na diri ka gintawag ni Lord, bugto, iibahon naton ito hiya yana nga adlaw. Now, this question, hin-o na didi nakawara hin, naka-experience nga nabayaan an iya cellphone, an iya wallet, an iya ballpen, or something nga importante ha imo? That is, for example, hano, common ha aton nga nawawad-an kita or nababayaan naton an aton wallet. Tama ba? I think tanan kita naka-experience na ito. Nor an imo ariyos nataktak. So, kun may-ada ka misplaced item, ano an imo una nga ginhihimo? For example nga, ibaruan mo na, adto ka na iyo balay. Tapos na, nasabtan mo nga nabayaan mo an imo wallet. What is the first thing na imo ginhihimo? Ano? Ma-chat kuno ha GC. Grabe. An iba naman, ano an imo himuon? Mabalik ka. Ngain ka man mabalik? Babalikan mo pa ba? Ha last nga imo ginkadtuan. So, considering hano, kapag, for example, an usa nga misplaced item, an imo hihimuon, papakianan mo or igre-remind mo imo kalugaringon kon where did it fall? Ngain daw la hiya nataktak? Ngain daw la ako kumadto nga last nga dara-dara ko pa hiya? Tama ba? Ginre-remind mo ba anay an imo kalugaringon kun, or ginre-recall an imo kalugaringon kun ngain ka last kumadto, ngain mo hiya last nga kapot-kapot? That is the first thing that we do. What the question is, ano, if you want to regain something na na-lost ha imo, this is the first step nga kailangan mo himuon. Kailangan pakianan mo imo kalugaringon, like, where did it fall? Ngain ka ba na-fall kay ano nawara iton ha imo? Di ba? Diri hiya something complicated kasi something kapag ngani may nawara ha aton, kasabot naton nag-crash na tanan. Feeling naton waray na hope. Feeling naton diri na hiya maaagian. But the reality is, kailangan mo la ig-remind imo kalugaringon bugto, ngain ko ba hiya nawara? Tama ba? Now, when you identify where you lost it, then you are going to find it. Tama ba? So, kung nawara an imo wallet, pagkadto ha iyo balay, tas naisip mo, tikang ka ha iyo eskwelahan, be very specific, eskwelahan, ha amon room. Amon room, ngadto ha may CR. Tas pagkita mo, aadto, nabayaan mo. Ngan, nahibalik ha imo. That's the beauty of regaining something, bugto. Kasi diri mo la hiya makikita balik, kundi magigin imo hiya utro. Amen ba? Oh, pero ayaw pag-think in someone, but iba man it iyo mga giniisip. We are talking about spiritual things dinhi. Amen ba? Nagin-literal na niyo. May mga nag-let go na dinhi, tas gusto bumalik. Hala ka, di mo kay mo sa leader. Again, bugto, when you identify where you lost it, then you are going to find it. Let's relate it ha aton sitwasyon, hano. Ay, didi ani ha aton layman. So, kung kikitaon nimo, kay ano daw la, this layman, sugad, may-ada hiya low self-image. Kay ano daw la, very low an iya confidence. Kay ano daw la ini nga man, diri ngaya niya makaya kumita, look straight ha mga tawo nga naagi ha iya. So, ano daw la an nawara ha iya? The same is true with us, bugto, in our condition or our situation. Sometimes, naiisip naton, kay ano daw la bagat diri na ako gingaganahan pag-journal? Kay ano daw la diri na ako gingaganahan pagkadto ha church? Kay ano daw la na diri na ako gingaganahan ha ministry? Sometimes, diri naton naiisip na kailangan mo na may baroan, ngain ka ba nawara? Like, say, for example, bangin madasig ka man hadton, tapos after a month, diri na. Tas pag-look back mo, ay, medyo nagin busy ka na ngayan ha imo new nga trabaho. Or, for example, okay ka man hadton, pero yana, damo nan doubt sa imo mind because an imo circle of friends nga may-ada ka. Magkikita-kitaay na didi. Or sometimes naman, naisip mo, bagat diri ka na sugad ka motivated ngada kan Lord. Tas pag-look back mo, ay, waray na ngayan ako basa-basa hin Bible. Ay, waray na ngayan ako pakigkita kan cell leader pag-ask hin mga right decisions nga pwede ko himuon. Di ba? Sugad la ito kasimple, bugto. Sometimes, ginko-complicate la naton an mga butang. Sometimes, nagpipinamiling kita. Kapag ngani may nawara, di ba, gin-iisip naton ngun ngain an last. Diri ito dayon nga namimiling kita kun hain dida nakikita. For example, kun maaram ka nga ha school nawara, gin-i-waste mo it imo time pagpinamiling ha iyo balay. Di ba? Sugad kita iton actually. Maaram kita kun ngain nga place nawara, pero ha iba kita namimiling para maagian iton. So here, ano, makikita naton an pinaka-root problem hini nga layman. Kasi nasiring hi Peter, "Look at us." Tas sa verse 5, nayakan man dida. The man gave them his attention, expecting to get something from them. Karuyag sidngon, bugto, asya na kasi inin first, di ba, apin na ini an mission nira Peter and John, an ginbilin na mission ni Lord ha ira to reach out the lost. Karuyag sidngon, this point, an ginkikita nira ha mga tawo, bugto, diri na more physical kun hin-o an ira tatagan hin attention. There is something nga nakita nira hini nga lame man. Ngan ano daw la iton? Again, nasiring kita that the lame man undoubtedly had a very low self-image. Sa tingin niyo, ano daw la an nawara ha iya? Kay ano low an iya confidence? Now, let's take it more closely, hano. We are talking about his deformity. Karuyag sidngon, bata pa la hiya, tumuod na hiya han lay nga waray hiya kaya himuon. Ha iya life, tumuod hiya from birth, nga ito nga iya deformity nag-cause ha iya para kitaon an iya kalugaringon nga diri hiya accepted ha society. Now, we are, bangin ikaw ini, bugto, that you are experiencing an tinatawag naton nga distorted self-image. Oo. Kasi makikita naton, maiintindihan naton an layman. Maiintindihan naton an pinaka-character naton yana. Kun kay ano daw la sugad ito nga nai-experience niya. Kay ano bagat kasasad man niya. Bagat kade-depress man niya ha iya life. Kasi sometimes, an aton depression, hano, diri hiya based han nakikita han iba, kundi based han imo pag-create han reality ha imo own nga kalugaringon. Like, nagiginakan ka nga bagat, "I'm not good enough, diri ako mahusay, diri ako gwapo," pero an iba pagkita, diri ka man sugad. You see that? We have what we so-call the distorted self-image nga makikita naton ha layman. Para maintindihan naton ano ba an root cause or root problem hini nga tawo. Ngan bangin makita mo gihap an imo kalugaringon dinhi. Now, we have an increasing rate ha distorted self-image, especially ha mga youth. So, ano ba an meaning han self-image? Maupay ba an imo pag-describe ha imo kalugaringon? Every time makita ka ha mirror, mga bugto, ano ba an imo ginde-declare ha imo sarili? Or sometimes na diri ka na la pagkita. Diretso na la ako church. Di ba? Sometimes, bagat ikaw mismo an nadiri ha imo self. Right? Okay. Self-image is how we see ourselves. Now, akon pakiana imo, paano mo ba ginkikita an imo sarili? Simply, how we see ourselves, self-image. Paano kung naging distorted self-image hiya? When someone has a distorted self-image, it means how they see themselves is inaccurate. Karuyag sidngon, an imo naiisip ha imo, diri talaga ikaw ito. Ngan, paano naton mayayakan? What are the signs that you have a distorted self-image? Number one, this is more physical side, ano? You are highly critical of your body and the way that you look. Ano an karuyag sidngon? Karuyag sidngon, you are immediately highlighting all your flaws. Amen. Dako ba an boses? Or sakto la an boses, ano? Sige, ano na adto? You are highly critical of your body and the way that you look. Karuyag sidngon, ikaw an usa nga tawo, bugto, nga pirmi mo ginhihinaylight an imo flaws to yourself. It is normal sometimes nga may mga issue kita about aton sarili na kailangan naton i-fix. Pero, If this is all that you see and you keep telling yourself that these flaws make you unattractive, you may need to change the way you see yourself. Ano an karuyag sidngon? Mga mag-example kita. Di ba, pag may mga moles ka, mga dagko ngani nga mole, may mga moles dinhi. Naa it ha nawong, nga feeling mo nakakapagparaot ha imo. Gustong-gusto mo hiya gintatanggal. Pero ha iba, diri man hira nadi-distract. Pero para imo, distracted ka. Or, for example, body shapes. Iba an imo shape na body, gusto mo ma-achieve nga body. Or may-ada ka shape nga body nga gusto ha iba, nga gusto mo may-ada ka. Sa pagkita mo imo sarili, you're not enough. Di ba? Mga youth, common ini hiya yana. Number two, we have what we so-call the you attach shame to your weight or your appearance. And shame is a strong emotion, ano, that kapag masisiring naton nga may distorted self-image ka, ikaw na ini nga tawo that you attach shame to your weight or your appearance. Karuyag sidngon, nag-iinawod ka na dapat diri ka man maawod. Like, if you feel any shame when you look in the mirror or step onto the scales, this is not the right mindset. Kun naawod ka kasi matambok ka, diri ka na na-church kay feeling mo dako ka na. Hala ka. Grabe man ito, di naman nagja-judge hi Lord. Di ba? Sometimes diri na kita na-church kasi waray ka pa nakapagpa-rebond. Waray ka pa nakapagpaarot. Waray ka bag-o nga gamit na bag-o. Waray ka bag-o na gamit nga bag-o. Kadadamo. Di ba? So, naawod ka, something nga para imo, flaws mo iton hiya. Right? May mga distorted self-image. This is very common ha mga youth yana. I don't know kung na-experience mo iton, but if you experience that shame, take note that it is not the right mindset. Kailangan mo hiya bag-ohon. Number three, four la ini hiya, your sense of worth is tied to how you look. Again, your sense of worth is tied to how you look. Like, ikaw an tawo, nag-iina ka nimo sarili nga, "Diri na ako ini makakauyab, kay diri ako mahusay. Diri ako makakatapos hin pag-eskwela, kay diri man ako sugad hito ka kuan ha iya." Like, you are more than your appearance. Always remember that. Amen ba? May mga sugad ba ito nakaka-experience yana? Di ba? Your sense of worth is tied to how you look. Kun ikaw hini bugto, may tulo ka na nga symptom. May-ada ka na distorted self-image. Hala. Number four, kota ka na kung may four ka pa hini. You spend a large amount of time focusing on your weight, your exercise, and what you eat. Pwede ya diri naton ma-consider a distorted self-image na ngani ini. Yes, mga bugto. This is really surprising. Why? Because waray malain ha pagiging active, waray malain ha pag-balance han imo meals, to count your calories. Pero kun bug-os mo nga kinabuhi, asya na la ini an imo ginhihinimo, now you have distorted self-image. An imo na la naiisip kung paano magpagasa, paano maging attractive, paano maging good enough ha iba nga tawo, then take note that this is not something that you should be fixated on. An imo mga YouTube videos, mga skincare na. Di ba? Instead of nagpe-preach, mga preaching, kita daw it imo mga YouTube videos, mga bugto. Mga skincare, mga pagluto-luto. Di ba? Danay diri ka na nakaka-focus kasi an imo focus, aada na la ito na-rotate dida. Like, ano ba an meal nga kailangan ko ig-prepare hini nga aga udto gab-i, an akon snacks? Di ba? Di ka na nakakag-journal. Di ka na nakakagbasa Bible. Yung mga cookbook na an imo ginbibinasa. Di ba? So, karuyag sidngon, there's nothing wrong balancing our time, balancing han aton pagkaon, han aton exercise, pero diri tanan nga oras asya la ito naton paghihinimoon. If you are that person, bugto, bangin you have distorted self-image. So, tama na. Huminto ka na. Diri na hiya an siya. So, ini ano nga mga signs, makikita gihapon ini naton ha layman. Pwede ini naton makita na mga signs hini nga crippled nga tawo. And because of that deformity nga may-ada hiya, he thought he would be on that mat for the rest of his life. Of course, from birth gud ito na iya deformity. So para ha iya, because waray hope nga makakalakat hiya, he thought he would be on that mat for the rest of his life. Hasta mamatay hiya, aada la ito hiya nga mat. He thought things would always be like they are now. Waray hope for the future. Kasi asya naman gud ini an akon kapalaran, an akon destiny, asya naman gud ini. Magin crippled all the days of my life. Waray next, waray hiya iga-achieve nga something more greater han iya nakikita ha iya sarili. And he never gave other things much thought because laying on that mat was all he'd ever known. Waray hiya, bugto, maaram nga himuon na iba. An iya la dati himuon, kumada ito nga mat, igdulong hiya ha temple courts and mag-beg for the rest han iya kinabuhi. Routine la. Di ba? Kun makikita mo an iya life, bugto, waray hiya true freedom. Waray hiya sense of self-worth. Waray hiya an nai-experience mo yana. Hopeless case or hopeless situation. If you stop dreaming, you stop hoping, you stop believing, mga bugto, that there even can be anything more. Then sugad ini nga sitwasyon an may-ada ka hini nga lame man. Kaya kaupay an topic han we talk about growth last preaching na dapat diri kita magin stagnant. Dapat we always look for more things. So, may-ada pa ngay-an didi. How to fix your distorted self-image. But may-ada la ini iya pinaka-highlight. Number one, find supportive people. Kasi these people, hano, diri nira nakikita that they are enough. And you need supportive people nga makakakita ha imo an worth nga may-ada ka. So, find supportive people, bugto, and that is your cell group or an mga tawo nga nakakaupod mo pirmi ngada kan Lord. So, why is important nga may-ada kita support system? Di ba nayakan ni Peter hini nga man, "Look at us." Sa verse 5, the man gave them his attention. Nakig-eye to eye contact hiya, expecting to get something from them. And here, mga bugto, why is it important nga may mga tawo surrounded ha aton nga nakakakita an the best ha aton? Kasi asya ini, bugto, an role nira Peter and John hini nga lame person. Kun kay ano may mga changes nga nahinabo ha iya. After years of crowds shuffling, someone finally looked at this man. Kasi kun ikaw, bugto, an usa nga tawo la ha ito nga crowd, diri mo man iya mapapansin kasi diri ka man liwat maaram kun ano nimo mai-offer ha iya. And here, hira John and Peter, maaram hira kun ano an kailangan mo, at the same time, maaram hira kun ano an mai-offer nira ha imo. Kay nasiring hi Peter, "Look at us." After years of crowds, again, they found a man who was broken, not just in body, but whose spirit had been crushed. An nakita nira hini nga lame man, bugto, diri an tawo nga deformed, kundi an tawo nga separated ngada kan Lord. Someone whose own hopes had fled and whose sense of self-worth was so low because of his deformity. Now, hi Peter and John, bugto, they possesses something. Nakita nira that this man possesses something of much greater value. Di ba nag-iiba it aton way of life, nag-iiba it aton perception ha life kapag may nababatian kita or may mga tawo nga nasuporta ha aton. May mga tawo nga naga-highlight han aton strengths more than our weaknesses. Pagka may mga tawo nga naiintindihan ka kun hin-o ka. Is it amen? Amen, mga bugto. And this happened hini nga lame person. Nakita niya ha ira nga may-ada talaga nag-pay attention para i-cater kun ano an iya need. And they see this man possess something of much greater value. Di ba? Kun an crowds pagkita hini nga tawo, nobody. Para kan Peter ngan kan John, may-ada niya great value. Sugad ka gihapon, bugto. May-ada ka great value ngada kan Lord. Someone finally saw him for who he was. Finally, hano, may nakakita ha iya as a real person. Someone with feelings. Someone nga nasasaktan gihapon han mga nangyayari ha iya. Someone with a heart and a soul. Someone nga worthy gihapon nga magin free, ngan ma-experience an total joy ha iya kinabuhi. A man who had made in the image of the Almighty God. Nga kasabot mo, last resort mo na, pero diri ngayan. You find your identity ngada kan Lord. And a man whom Jesus came and lived and died and rose to save. Ka-amazing, bugto, kun ano an ginbilin nga mission ni Lord ha iya mga disciples. Kasi this kind of mission, an ira ginhimo para makita nira an, para maging compassionate hira ha crowd nga nakikita nira that day. Even now, paano mo ba kitaon an crowd na may-ada ka? Ano an imo nakikita ha imo cell member, mga bugto? An iya la ba flaws? An iya la ba mga kamalian? An iya ba deformity kun may-ada man hiya physically? Or may nakikita ka something ha iya of much greater value? And when you start seeing that great value ha iya, that person's life will change. Change starts kapag may-ada ka nakikita nga maupay ha usa nga tawo. Imagine the 99 nga ginbayaan ni Lord para ba bilngon an usa nga lost sheep. Sugad ka gihapon, mga bugto. If you are suffering from distorted self-image, then always remember God's promises ngada ha imo. Surround yourself with supportive people, those people, bugto, na nakakakita han the best ha imo. And here, we have five ways you want others to treat you. Because in verse 5, hano, the man gave them his attention. Kaya lang an mali dida, nag-expect hiya to get something from them. Not gini-expect niya nga makakuha something nga kasabot niya makukuha niya, but iba ngayan an nag-o-offer ha ira. The lame one simply wanted to be supported in the condition that he was in, but God wanted completely change his condition. Sometimes, bugto, kapag waray kita ngada kan Lord, an common things la an aton giniinisip, like, pagka-graduate ko, magtatrabaho ako, magkakamay-ada ako balay, trabaho, business, para ma-enjoy ko na akon retirement. Sugad man la ito, di ba? Pero kapag aada ka ngani kan Lord, bugto, God wanted to completely change your situation. Karuyag sidngon, iba an imo iisipon, iba an imo igpa-prioritize, iba an mission ngan purpose nga igahatag ni Lord ha imo. It's not focus ha imo kalugaringon, kundi in serving ngadto ha iba nga tawo. O, ano nangyari didi? An imo himuon is just ma-thumbs up ka la or thumbs down if you agree that these five ways you want others to treat you. Kon para imo, asya ini an kailangan mo. Number one, this is again from the book of John Maxwell, hano. One, you want others to encourage you. The thumbs up or thumbs down if you want others to encourage you. Sige na, ayaw kaabod. Para makita nimo sa leader kon anong kailangan mo. Di ba? According here, there is no better exercise for strengthening the heart than reaching down and lifting people out. Sometimes, diri naton ini mayakan, pero asya ini an kailangan naton ma-experience. Kaya this is very important that we have ways you want others to treat you. Nga kailangan naton han mag-i-encourage ha aton. Amen ba? Di ba? Diri karuyag sidngon nga strong ka nga diri ka na nasasaktan. Kailangan mo gihapon hin support system. So you want others to encourage you, I think tanan kita kailangan naton ini. Number two, you want others to appreciate you. Thumbs up, thumbs down. Hin-o dinhi an kailangan hin appreciation? Ano lagi? Ano iya, nagkikinita ba iya mo sa leader, hala? ba? You want others to appreciate you. You know why? Bangin kasi ini nga five ways asya nawawara ha imo, kaya nalo-lost an imo passion ngada kan Lord. Di ba? Waray na nag-a-appreciate ha imo. Well, most of us think wonderful things about people. It's really true. Damo naton nakikita na maupay ha iba nga tawo, kaya lang the problem is, they never know it. Kasi diri mo ginyayakan. Kaya according kon John Maxwell, it's of no value if all you do is, no value if you do is think. It becomes valuable when you impart it. Kaya ayaw ig-limit an imo kalugaringon nga diri mo yaknan an imo, diri mo yaknon an imo na-appreciate ha usa nga tawo. Di ba? Free la ito. Makaka-encourage ka pa, makaka-lift up ka pa. So, niyan mapupuno kita hin appreciation after ini. You want others to appreciate you. Number three, you want others to forgive you. Thumbs up or thumbs down? Hin-o didi need hin forgiveness? Hinay, alsa an imo kamot, mga bugto, daw. Para makita ni Lord ano ba an kailangan mo. You want others to forgive you. I think usa ini ha pinaka-crucial ha aton nga kailangan naton ma-experience. A forgiving spirit is the one basic necessary ingredient for a solid relationship. Usa ini nga key, bugto, para ma-restore an broken relationships. Amen ba? Okay, number four, you want others to listen to you. Listen to you. Nag-iba-iba na. You want others to listen to you. Hin-o didi an gusto mabatian? Amen. Yung kinakauna ko mga cell member, ha? Hindi ulit. Okay. A deaf ear is the first indication of a closed mind. Bugto, gusto naton nababatian kita. Amen ba? Gusto naton, an hearing and listening, may-ada duha nga pagkakaiba. So, I hope we choose to listen, not just to hear someone out. Number five, you want others to understand you. Thumbs up, thumbs down. Waray magta-thumbs down? Waray, tanan kita thumbs up. Communication is fundamental to understanding. Kung gusto mo maintindihan ito an imo cell member or imo cell leader, bugto, pakig-istorya ha iya. Communication is fundamental to understanding. Ayaw dayon pag-judge. Ayaw dayon paghimo hin conclusion. Again, the five ways you want others to treat you is, number one, someone to listen. You want others to understand. You want others to encourage, appreciate, forgive, listen, and understand you. Is that amen? Bugto, tawo ka gihapon. Kailangan mo hini. Now, what happened here? Peter and John did something more radical that day. Nasiring man dida. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. Bugto, may nangyari ba nga kakaiba dinhi? Amen. What happened? Peter and John did something more radical that day. Diri la sumiring hi Peter nga kitaa ako kasi may mai-o-offer ako ha imo, something nga makakag-feed ha imo or something more than bread ngada ha imo, bugto. They offered him more than the means to buy bread. More than the means money can buy. Ano an iya ginhatag? Ano an ira ginhatag hini nga tawo? They offered him dignity. Ginbalik nira ha iya an iya self-worth, hope, and the future. Bugto, the highlight here, diri la an pag-heal han lame man ha iya physical deformity. But there is something nga gusto ma-heal ni Lord ha iya for him to experience true freedom. Ngan magkamay-ada hin true and lasting joy. Note that you as a Christian, you always have something to give. Hi Peter and John, bugto, an usa nga example nga waray kita excuses nga pwede himuon or ig-come up ha aton mind para diri kita mag-evangelize ha iba. Why? Because may-ada ba hira money nga dara? Waray. May-ada ba hira pagkaon nga dara? Waray. Mag-upay ba an ira mga bado? Waray. May-ada ba hira something great nga may o-offer? May mga resources ba hira dinhi nga dara para ighatag hini nga tawo para maka-experience hiya hin total nga, or magawas ini nga tawo ha iya oppression? Waray, bugto. Ano an may-ada hira? Even nasiring hi Peter, "Silver or gold I do not have. But what I do have, I give you." Sugad ba gihapon kita, bugto, when it comes to other people? Ano an may-ada hira? In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Now, kung papapilion ka between healing and 10 billion pesos, ano an imo pipilion? Sure ka ba? Pagkinuana. Balitaw. Di ba? Kun papapilion ka, pira ito ka billion nga ig-o-offer ha imo. So, iisip mo, pwede na ako, for example, kun billion ito nga kwarta nga igahatag ha imo, kapalit an imo healing, then pwede ka na magpagamot ha pinaka the best nga doktor. Ngan sigod naton, pwede ka maupay, pwede ka makalakat utro, may-ada hira mga means para maibalik ka or para ma-correct an imo deformity. Pero here, bugto, may-ada mahi-heal ha imo, may-ada mga mauupay ha imo, nga not totally masayakan mo nga you are healed and restored. And this is something nga ginhatag nira Peter. Di ba, kung papapilion ka kung house and lot or 12 nga kompleto nga cell group. O, ano man imo? House and lot na. Di ba? Depende, bugto, ha aton mga choices. May mga choices kita nga an pagpili aadi ha aton. Now, an gin-offer nira Peter and John hini nga tawo, it's not just healing, bugto, but also salvation. Bugto, asya gihapon iton gin-offer ni Lord ha imo, an nakilala mo hiya. Ano an the best dinhi? Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly, the man's feet and ankles became strong. And imagine, hi Luke ini an nagyayakan dinhi. As a doctor, bugto, it is really a great miracle. Why? Instantly. May-ada ba sugad hiton? May-ada ka ba nakita? Try daw niyan pag may makita ka nga lame nga tawo. Kun instantly ma-heal hiya dayon. But this is really a great miracle, mga bugto. Imagine deformed, someone who was lame, ngan instantly, from birth pa iton, ha? Instantly, the man's feet and ankles became strong. Na-restore ba hiya? Na-heal ba hiya? The man was healed instantly. The miracle of God, bugto, is not just about fixing a broken body, but restoring a broken life. Maaram ka kon ano an dako nga miracle dinhi? Diri an pag-fix niya han broken body hini nga tawo, but fixing his broken life. An great miracle na ginhimo ni Lord ha imo is fixing your broken life. Breathing new hope into a breaking or broken soul. Bugto, sometimes diri na ini naton naaabat yana. Di ba? The joy of your salvation. This is something nga nawara ha imo yana. This is something nga nawara ha aton yana. It's not just about your hope, it's not just about your faith, but the joy of our salvation an nawawara yana. Imagine ano an ginhimo hini nga lame man. Instantly, the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Our God is a God of full recovery. Karuyag sidngon, may-ada ngani hi Lord gusto ig-heal ha imo, diri la about physical, but more on ha imo spiritual. And here, no matter what you have lost, know that you can have it back as long as you are in the Lord. Ano nimo la kailangan? Just identify where you lost yourself. Nga in mo nawara an imo kalugaringon. And it takes honesty and humility, bugto, nga aminon kan Lord kun ngain ka nawara. But again, our God, singa imo sapit, our God is a God of full recovery. Kaya ka ma-heal ni Lord. Kaya ka ma-restore ni Lord. Kaya ka ma-revive ni Lord. Kun ano an nawara ha imo, bugto, kaya ni Lord igbalik instantly as you believe ha power han iya name. Isn't it that amazing, bugto? Our God is our great healer, both physically, emotionally, mentally, and spiritually. When God touches your life, it isn't a temporary relief, but a cure. Kaya bugto, the best decision nga imo mahihimo imo life is to really accept Jesus and follow Him. Why? Diri la temporary relief an gino-offer ni Lord, but cure. Bangin an imo ginbibililing-biling is just a temporary relief, bugto. But pag-switch ikaw ha total or total recovery or ha cure nga gino-offer ni Lord ha imo. Amen ba? So, ano an ginhimo ini nga man, bugto, after he instantly nga na-heal? He jumped to his feet, began to walk, then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. Bugto, this is a great miracle. Why? Note how far this miracle extends. Paano? He didn't even have to teach himself to walk. Bugto, diri hiya maaram kun paano maglakat. Diri hiya maaram kun paano tumukdaw. Diri hiya maaram kun paano mag-take in another step or one step. Pero here, bugto, he jumped to his feet and began to walk. Sugad iton pag-extend han miracle, diri na niya kailangan maghinay-hinay. Paano ba an paglakat? Waray na hiya katumba han iya first step. No, he jumped to his feet and began to walk. Diri ba ito miracle ha imo, usa nga layman, bugto? Diri maaram maglakat, instantly healed. Lumukso ngan lumakat. After being broken for his whole life, this man begins to walk for the first time. Naalala mo pa ba, bugto, an first walk mo ngada kan Lord? Ano an imo ginhimo? Kasi this man, na-notice mo ba the first thing he does? What is the first thing he does here, bugto? Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. The healed man knew where his healing, or he goes with them into the temple, walking and leaping and praising God. The first thing nga iya ginhimo after niya ma-heal, bumalik hiya kan Lord. Ngan imagine, hano, hi Peter and John, through kan Peter and John, hi Lord nag-release han iya power to heal. Pero, makikita naton na an iya gin-praise diri hi Peter ngan hi John. This man knew where his healing had come from, and he didn't shout praises to Peter and John. Di ba, kumbaga, tungod hi Peter and John, through ha ira, nag-release hin healing power hi Lord. Hira dapat an igpi-praise hini nga man. Pero diri, ano, this man knew, hin-o ba talaga an nag-heal ha iya? Hin-o ba talaga an nag-restore ha iya? Maaram hiya na diri iba nga tawo or diri other means kundi hi Lord. The same was true with us, bugto. And may capacity to heal you, may capacity to restore you, capacity to regain kun ano nawara ha imo, it is only the Lord Jesus Christ. Diri imo cell leader, diri imo cell member, diri imo pastor, bugto, it is only the Lord Jesus Christ. God deserves all the glory. Tanan nga nahinanabo ha imo. And imagine, this is really amazing. Then he went with them into the temple courts. Why? After he is healed, not only does the man's ability change, so does his location. Again, ano an nagbag-o ha iya? Diri la an iya ability, kundi an iya gihapon location. Hain an iya location kanina? Adto ha gate. Adto ha gawas han temple courts. Amen ba? Right now, bugto, diri la an iya ability an na-restore ha iya, but also his location. Why? Umupod na hiya into the temple courts. What is amazing about here? He entered the temple with them, walking and leaping and praising God. Take note nga, ha law of Moses, an pwede la makasulod ha temple is only men who were ceremonially clean and fully intact could enter the temple for worship. Karuyag sidngon, an mga lame, an mga kababayin-an, the blind, or anyone who was extremely ill or physically disabled, waray hira access ha inner courts. So, waray hiya access, bugto, nga makakasulod hiya. Waray hiya access na didto hiya makakag-worship ha house of God. Why? Kasi diri, may-ada hira limited nga access la ngadto because of his condition. But here, at some point, an gate before nga dapat nagin entrance unta ha iya, nagin barrier ha iya para mag-worship kan Lord. But right now, an na-restore hiya, an gin-heal hiya ni Lord, an gate nagin entrance na niya para mag-praise kan Lord. Di ba, pwede man hiya dumilagan pauli ha ira balay. Pwede man hiya kumadto ha mga places nga gusto pa niya kadtuan. Pero an iya ginpili, bugto, is he went with them into the temple courts. Ano an iya ginhimo? Walking and jumping and praising God. The healing moves the man from outside the temple to inside it. From someone not able to participate in the worship community to being part of it. Bugto, nagin part na hiya. Diri na hiya outcast. Diri na hiya nobody. May full acceptance na ha iya. Diri ba ito life-changing? Diri ka ba ito magigin masaya? Diri ka ba ito malukso because of your joy? Diri ka ba ito ma-leap, bugto? Diri ka ba ito magpe-praise kan Lord? Nga for the first time an imo life, you feel accepted, you feel an worth nga nanakaw ha imo before. Someone or a place to belong. Healing means regaining lost power in all areas. Ha tanan nga areas naton, bugto, there is beauty in healing process ni Lord. An healing, bugto, diri hiya instant, actually. Sometimes it takes time ha aton generation yana. I know we have a lot of areas nga kailangan ig-heal ni Lord ngan ma-restore. Pero just this man, hano, an nangyari ini nga man, magin inspiration naton that healing is really at hand. Restoration is really at hand, bugto. And healing means regaining lost power in all areas. Karuyag sidngon, may mare-regain ka kapag nag-stay ka ngada kan Lord. Mare-restore tanan nga nawara ha imo. The man's joy is a fulfillment of what Jesus the Messiah would do. And kapag nag-regain mo na ito, mababalik gihap, bugto, an joy nga nawara ha imo. Makakatawa ka na. Makakaglukso ka na. Magigin free ka na balik ngada kan Lord. Ano na imo nabudi ni, bugto? Verse 9, "When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate, and they were filled with wonder and amazement at what had happened to him." Kanina nayakan kita, bugto, na recognizable figure ini hiya. Kilala ini hiya nga tawo. But right now, kilala na hiya as a working miracle ni Lord. Ano nangyari? They filled with wonder and amazement of what had happened to him. The power of God, bugto, in your life gets people's attention. Kaya imo story, may purpose iton hiya. Ayaw ikaawod igyakan an imo own story of redemption ngada kan Lord. Why? The power of God, bugto, gets people's attention. Ano nira gusto makuha dida nga changes nga nangyari ha imo? They're attracted to the supernatural display of God's power. And when we are experiencing God in our lives and the church, we should expect that others will be attracted to Him. And they will want to experience God too. That's the reason why we are live, hano. Kasi an mga tawo nga diri naton nare-reach out, kaya ma-reach out ni Lord. An imo guti nga pag-share, an imo pag-share an aton mga services, an aton mga teaser, kadadako ito nga na platform naton ni tiya to share Jesus with other people. Di ba, damo an mga nasi-save, bisan ha mga social media la, gamiton naton hiya for Jesus' cause. Again, the power of God gets people's attention. Your story has power, bugto, to get people's attention. And right now, ay, waray na. Waray kaapi. The question is, who are the people who wait outside our gates today? Hin-o an mga tawo, bugto, naghuhulat ha aton gates yana nga adlaw? Who are those people nga kailangan hin healing? Hin-o an mga tawo nga kailangan restoration? Hin-o ito nga mga tawo, bugto, nga kailangan han mabalik an joy han ira salvation? Those person nga na-lost an ira passion, an ira hope, an ira pag-dream utro, an ira pagdaop, pag-restore an ira relationship ngada kan Lord. But I hope every one of us always take or remember na kapag nawawara ka, God is still in the business of making broken lives whole. Kaya ni Lord mabalik utro an nawara ha imo. Is that amen? Di ba? Para magin payapa, malaya at payapa. Gusto mo ba ito? Let us all stand up.